La motosierra, inventada por el cirujano Bernhard Heine en el siglo XIX, representa un hito en la historia de la silvicultura y la industria maderera al proporcionar una solución efectiva para la tala de árboles y la gestión forestal. Este invento revolucionario ha transformado la forma en que se llevan a cabo las operaciones forestales, permitiendo a los trabajadores cortar árboles de manera más rápida y eficiente. Las motosierras marcan un antes y un después en la historia de la industria maderera al brindar una herramienta poderosa y versátil para la cosecha de madera, la limpieza de terrenos y la gestión de bosques. Su impacto en la sociedad es innegable, contribuyendo a la producción de madera y productos forestales, así como a la construcción y la industria manufacturera.